Ydych chi wedi gweld un o'r rhain o'r blaen? Wel, mae'r pethau bach lliwgar yma wedi cael cryn dipyn o sylw yn ddiweddar. Mae vapes neu sigarets electronig i fod i bobl dros 18 oed yn unig. Ond gyda mwy a mwy o blant yn ei defnyddio, mae yna bryderon eu bod nhw hefyd yn cael eu defnyddio mewn ysgolion. Ond fi'n gweld llwyth o bobl gyda fi. Ac yma yn Ysgol Ystradau yn Llanelli, mae'r disgyblion ac athrawon yn ymwybodol iawn o'r broblem. Grwpiau bach o disgyblion sydd yn, mae dim fel llawer yno, ond mae grwpiau bach sydd yn fel cael eu dylanwadu wrth ei gilydd. Fi'n credu achos mae'n peth newid, a fi'n credu mae rai o plant yn gweld rhywun yn neud e, mae'n meddwl, o, mae'n anedrych yn neis, neu mae'n cool, so mae'n neud e. Mae rai ti bach, fi ddim yn mynd i, a bydd fi'n cymryd yr ffordd hir rownd i mynd i'n arall, achos fi'n teimlo ti'n gweld mwy mewn rai ti bach na rai eraill. Llawer o bobl yn neud e. Dwi'n credu maen nhw'n cael ei ddylanwadu, fel oedd Matilda wedi dweud, bod nhw'n meddwl bod e'n y peth iawn i'w gwneud, ond mae rili ddim. Yn ôl ffigurau diweddar, mae 20% o ddisgyblion blwyddyn 7 i blwyddyn 11 yng Nghymru wedi trio vap. Mae'r rhai doctoried a gwleidyddion eisiau gwahardd vapes yn gyfan gwbl. Nôl yn yr ysgol, ac mae neges yr athrawon yr un mor glir. Pe ba'n ni dal yn disgwyl yn Fêpio, ni wedi cymryd penderfyniad bod ni'n edrych ar Fêpio a ysmygu yr un peth, yr un fath. Felly unrhyw un sy'n cael ei dal yn Fêpio, maen nhw yn gwynebu gwaharddiad. Mae rhai vapes yn cynnwys y cyffur nicotin, a gobaith ysgolion fel Ystradau yw cael llai o bobl ifanc i feipio.